deuh penteh, Lai Siangtho simkhawm phot dih ni ei. PowerPoint ah Mate lian 6 a neu 31 le 33, thu-um mite kisam masak penpen cih thulu zangin a tuni Pasian kammal kikum ni in ah, i vekpi in ah Pasian kammal i zahtakna le i pahtawina in dingto kawm in ah hih Lai Siangtho simkhawm ding, naupangte zong na sim vo. Mate lian 3, hello, a lian 6, a neu 31 pan 33 maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin bang ne ding a, bang dawn ding a, bang silh ding i hi hiam ci-in lunghimawh lua kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neihte uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantungah a om na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa saw un. Tua hileh hih na kisapte dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Thu ngen ni. Vanglianpa Pasian, lungdam ung Topa. Tunin na kammal Jesu min tawh ka muak uh hi. Thudang khempeuh sangah ka kisap uh nangma gam le dikna ahi a, tunin nangma gam in ah Topa, nangma kumpi gam telna le nangma kumpi gam theihna, na Kha Siangtho sungah lawpna in mimal kim khat ciat hong tuam ta hen. Na kammal ka simna om mah bang nangman thupha hong piaksak inla, tuni-in ah ka lungsim khempeuh hong zel in Topa, nangma hopihnate hong zasak in. Naupangte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Vangliatna, ukzawhna, minthanna nangman tang inla Topa, amaute tuni-in ah gupkhiatna thu a tel ni hong suaksak in. Tawntung nuntakna kammal a zak ni hong suaksak in. Nangmah tawh a kimuhna hong suaksak in. Kikhuai theih liam theihnate tawh kipelhsak in. Sia siamahte thupha hong piaksak in ci-in na khut siangtho apin Jesu min tawh thu hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Na pai vua le. Naupangte na pai vua le. I vekpi in tu kik ni. Tuni a i kikup ding pen den a ka cih bangin ah thu-um mite kisap masak penpen hi cih thulu tawh Pasian kammal i kikum khawm ding hi. Hih singkung in ah, hih singkung en lehang bang kimu hiam cih leh, hun khat lai-in ah papi khat in a inn kiangah singkung om in ah, phalbi sim in ah, phalbi sim in ah nisa pen ama nisa lumawi dinga kongah a tut tak ciangin a dal zel ahih manin ah singkung heuhsak hi. A singkung teng heuh in ah, mate. Tua leh, tun nuam ta, ni lumawi zong nuam pah lian ei ci-in ah lungmuang takin om hi ci. Ahi zongin ah a mai kum ciangin ah a singteh pen hong om kik leuleu, hong sel kik in ah hong om kik leuleu hi. A tawptawp in ah a zung lotkhiak in ah, phuk in ah, a zung lotkhiak tak ciangin ah a tua singkung a teh om nawn lo in ah, a nisa a dal ding om nawn lo hi. Hih thu bang hangin ah hong lak didih ka hiam cih leh, thu-um mite pen, Khristiante pen i sep masak ding sem masa lo in ah i om khak tak ciangin ah, hih a bul a bang kisam penpen hiam cih tel lo in ah, a dawn lam i sepsep hangin ah a bul panin ah hong khang veve ahih manin a tawpna ah tua singkung singtehte in ah nisa a liah bangin, nili mam bangin ah i nuntakna sungah a bul Jesu tawh i kizop nading i kizop khak loh manin ah a dawn lam i heuh thapaih manin ah hong selzel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a kisam masa penpen ahi Jesu Khrist Gumpa le Topa i san hun hi a, leitung thupiangte tak ciangin ah gam khat le gam khat kido in, nam khat le nam khat kido ding a, mun tuamtuam a kialpi tungin zin hong ling ding hi cihte hun nunung cianga a piang ding a genkholh khempeuh tu-in tangtung ta hi. Khua pen lum mahmah ahih manin ah, ute naute, na ihmu hithiat lel vo, ute maw. Ihmu hithiat lel di sia hi ve. No nasem a hong, na susi hong va zial in, gim mahmah hong pai in ah, Pasian thu ngai hong pai na hih ciang uh a, na gim luat uh leh na ihmu hithiat lel ding. Ken hong gengen lel ding. A gen ding kei ka tavuan. Na zuih loh ding uh na tavuan a ci dan maw. Kei ka gen ding ka tavuan, na zuih loh ding uh na tavuan a ci dan. Ci dan hi in ah, na cim luat uh leh phone khawng na mengmeng lel leu cin zong maw, tuni bel kikhuan lot ni ei. Lum luai tak ciang maw. Na ihmu hithiat lel leu cin phamawh lo hi ci. Khuan piuh ciat i cia. A khuan kipia ni ei. Nung in ah tu khawmpi ah hun nuamtak va kizang in ah, khangno tampi tak zong fire, on fire sang ciah mate. Khua-ul luang ziahziah in ah biakpiakna kikhawl thei lo hi. Nipi nizan bang peuhmah pen a tawpna thum vei kibawl. Hun tawpna thum vei kibawl a, khat hong kipan kik zel in ah, na biakpiakna sung nopsa mahmah. Khangnote zong kuamah pusuak het uh om lo in ah Pasian phat nopsak cih takin nuamsa mawk uh ahi ve. Tua khawng i muh tak ciangin ah, aw, i maban limci hi ci hong kimusak hi. Pasian thu sungah nuamsa ngiat mate. Vanvante khawng bang pen khua-ul in buak in ah, puan uh kawt dikdek mawk ahi ve. Kei tua khawng hong lungnuamsak maw, i khangthakte, i khangnote pen Pasian phat a hong lam ziahziah uh pen ka lung na nuam mahmah, ka khitui na luangluang ahi ve. Pasian thu sungah nuamsak mah hoih penpen, lungnop penpen hi. Halleluiah. Topa thu sungah a nuam a sa ngaungau dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah hih tengah en leng Khristian nuntakna a picing i neih theih nadingin ah a bulpi pen ah i pianthak loh phamawh hi. Halleluiah. Nikodema kiangah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, na pianthak loh phamawh. Nikodem pen a suah cil a kipanin ah nuntakna hoih nei a, background hoih a khanglian hi in ah, Pharisai inn sung education academic ah zong sangpi na ngah in ah, Pharisai dinmun, mi zahtak, zahkai le pilna sangpi nei ahi zenzen hangin ah, amah a lungsim sungah kha dangtakna nei ahih manin ah Topa Jesu kiangah zan lai-in hong pai a, nangma septe, na bawlte, na gente Pasian kiang pana hong pai lo buangin gen thei lo, bawl thei lo ding hi. Tua ahih manin ah bang lawh ding ka hiam ci-in ah lungsim buai in ah, a lawm a gualte theih ding lau in ah Jesu kiangah Nikodema hong pai a, Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, na pianthak loh phamawh hi na ci hi. Aw, tua ahih leh kei a golsa bang ci-in nu sungah piang kik thei ding ka hi hiam? Dotna pen logical mahmah bang napi-in kha thu a i et leh pen bangmah a theih loh, innocent mate, ignorant ahihna kimu hi. Ignorant mahmah in tua kha thu na thei lo ahih manin ah Nikodema in bang ci hiam cih leh, Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Halleluiah. Tui le Kha Siangtho tawh ci hi. Tuni-in ah ute naute i theih dingin ah tui le kha sungah na piangthak ta hiam? Tui le kha sungah na pianthak nai kei a, ka pianthak nai kei a leh tuni-in ah thakin ah, mate, pianthakna a zong dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Titus a lian 3 a neu 4 pan 5 en leng bang ci hiam cih leh, ahi zongin eite hong honpa ahi Pasian itna le a migitna thu hong kilat ciangin amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hang a hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin ci ve. A hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi ci. Kha Siangtho sawpsiangna i cih pen hehpihna tawh kizom a, tuni-in ah hehpihna, hehpihna, grace, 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 grace after grace ci-in ah hehpihna i cih pen bang hiam cih leh gupkhiatna thu pen hehpihna thu na hi mawk hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hehpihna sungah i bualkhak kei, tua gupkhiatna i tel kei leh urgent message tuni-in ah na piangthak ta hiam? Tui le kha sungah na piangthak ta hiam? Na pianthak nai kei leh tuni-in ah a piangthak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thungente in zan ni kong puak bang hiam cih leh, thungetna sungah pawlpi member sazian khempeuh gelhkhia in ah, thungente kiang en vo hiah, pawlpi member te khat khit khat thu ngetsak ni. I pawlpi sungah i tavuan lian penpen bang hiam cih leh mi khempeuh piangthak ding. Timothy Lai Siangtho sungah mi khempeuh in thuman thutak thei-in gupkhiatna a theih ding, a neih ding, a ngah ding Topa Pasian in deih hi ci mawk hi. Tuni-in ah gupkhiatna i ngah kei leh i Christian life, Christian nuntakna pen a mawkna hi. Gupkhiatna i ngah ding kisam mahmah hi, ute naute. Gupna ngah lo khawngin si kha leng, vanleng leng lai kia, thaukap tawh mi kikap lum, tuni-in ah teksih teitei ding cih a mah khan bangmah om lo a, i pusuah in zong accident in kisi thei a, bang hun bang hun in ah kisi thei hi. Tua ahih manin ready sa i om theih nadingin ah gupkhiatna thu i san a, i tel bek hi lo a, i san ding kisam hi. Halleluiah. Jesu hong gupkhiatna thu pen tel cih taka i tel ding kisam hi. Pa Khup le Nu Ngaih Lamte in ah zan ni mopawi nasiatak bawl uh mate. Amau cyber truck nei ahi ve. Thei i ve. Kei bang khatvei tuang kha lai kai ve. Ai ang, cyber truck ka nei hia, Sia Muan in cyber truck ka nei hia, nei lo. Pa Khupte nei, thei. Tuang kha maw, tuang kha, ai a ken nei lo. Tua ahih manin ah ken ngah kha lo. Kei thu zek nam lo. Ei, tuni kikhawm nuam ei, koi na cyber truck uh ci mawk leng, va la mawk leng a gu suak ding. Kei a hi lo. Ai a ka neih bang Hyundai Venue nei kai ve. 0 mile. Hyundai Venue maw, 0 mile. Nung deuh na la kai ve. Ai a, bang hanga ken ko thu da kikhopna, vaikhuanna zang thei. Mi khong pua thei. Appointment paina zang thei. Tai kawikawi, tai kawikawi thei. Bike khat a kinei a kivial lele a cih dana. Kivial lele thei. Bang hang, kei a hi mawk tai ve. A sum teng khempeuh pia khin maw, pia khin zenzen lo. Company te tawh kithukimna letmat thu lease, ahih kei leh finance lease gelh in ah letmat thu tak ciang a key hong pia ve. Aw, ken hih ka piak zawh mateng kha simin tua zah ka pia ding a, tua ahih manin ken a key ka ngah ding hi ci-in ah amau hong muangin hawh leh a key registration nang minin om hen. Ahi hang lien holder pen finance company te hi. I gupkhiatna zong tua mah bang hi a, Kha Siangtho hong mapiak a, tua Kha Siangtho hong piakna in ah gupna ni dong a mate tu laitakin justified, diksang, diktansak, dik ngah i hi a. Ahi zongin ah nisim nuntakna sanctification, sianthona nuntakna Topa in amah mah in hong pia den a, a tawp ni, ni tawp ni tak ciangin ah glorification ci-in ah a minthang pumpi hong pia ding a, van taksa hong pia in ah tua tu laitaka siamtang i ci diam ah diksakna a ngah pumpi pen hong kikhel ding a, hih si le sa in vantung gam luah lo ding ahih manin hih ka pumpi, na pumpi, Topa Pasian in a Kha Siangtho vangliatna tawh hong khel in, hong khel khit tak ciangin ah glorification ngah in a minthang pumpi tawh Topa in vantung hong tungsak ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu in ah a veka ka piak khit nai lo hanga ka ut bangbanga ka hawl theihna pen letmat thuna a omna hi. Eite in zong Jesu gupkhiatna hong ngahsak thei Jesu umin, upna tawh i san tak ciangin ama mi i hih nadingin Kha Siangtho piakna tawh eite hong ciamteh hi. Kha Siangtho malep, down payment hong pia hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni a gupkhiatna kician taktak i tel kei a, i theih kei a, i neih kei mawk leh gupkhiatna ni hong tun ma, rapture hong tun ma, Jesu hong pai ma-in si kha lehang tawntung sihna meili hell kitung ding ahih manin ah ka lunghimawh penpen tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi bup in gupkhiatna ngah a vantung gam i ngah kim ding tua kong deihsak penpen hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Paul in a cih pen ka nuntakna kei si ding, vantung gam tung ding ahi a, kei taksa kipiakkhiat hen pawlpi bup vantung gam ngah ding, gupkhiatna telin nei ding cih bang hi leh pen tua zong a ut hi. Ahi zongin ah khat veivei ciangin ah i nuntaknate, i mi, i ngaihsutnate, i gamtat ziate i et tak ciangin ah tua gupkhiatna sungah nei taktak lo i de aw cih khawng pen i ngaihsutna hong om thei hi. Tutung khawmpi ah Evan Dam Khua Thang speaker in kisam a, aman ah a genna hoih ka sak mahmah, piangthak a kisa, piangthak taktak lote i tel theih nading thu nih ci-in hong gen hi. Piangthak taktak lo, piangthak lopi a piangthak a kisa, piangthak dana omte i tel theih nading thu nih ci-in a khatna bang ci hiam a cih leh, amau mawhna mu thei loin mite mawhna manlang takin mu thei hamtang uh hi ci. Amau bek man kisa in midang khempeuh hesak, man a sak kuamah om lo. Piangthak kisa a piangthak taktak lote dinmun pen ama mawhna mu thei lo, ahi hang midangte mawhna neucik pen mu thei den. Khatna ah kuamah dik a sak om lo, man a sak om lo ci. Mate lian 7 ah Topa Jesu in na gen a, Farisaite pen nomau mit sunga innkam ci zen ahi ve maw? Suangtum, singtum golpi lakhia lo in ah mi mit sunga nin them na mu thei uh a cih bang. A nihna ah amau Pasian in a mawhna uh a maisak lam, a maisak khit lam tel lo uh ahih manin mite mawhna zong maisak thei lo uh hi, maisak zo lo uh hi ci. Mate lian 6 a neu 14 le 15na, note in mite mawhna na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna zong maisak ding a, ahi zong mite mawhna na maisak kei uh leh vana om na Pa un note mawhna zong maisak lo ding hi ci ngeu mawk hi. Tua ahih manin ah mawhmaina hi, mawhna tawh kisai i tel kul a, mawhmaisate in ah mite mawhna zong maisak thei hi. Tua ahih nadingin ah mawhna kici i tel kul a, ei i mawh mahmahna lam tel lehang, i mawhna a letna lam Pasian mah tel lehang, eite pen mite mawhna a maisak zo lo ding zah dong a, mite mawhna lian, ei a sanga lian zaw om lo hi, a ci nuam hi. Tua ahih manin ah ute naute, Mawhna tawh kisai i en nuam hi. Bang hang hiam, bang hangin Lai Siangtho thu le gupkhiatna thu tawh kigengen hiam cih dotna kidong kha thei zel hi. Bang hangin Lai Siangtho ci den, gupkhiatna thu kigengen den hiam i cih leh, mihingte kikhelkhel in ah Pasian pen kikhel ngei lo hi. Hiah River Crest Community Church, 148 ah paisuk in ah hua, Sandy tunma biakinn khat River Crest Church kici om ahi ve. Tuaten a marquee a signboard a bang suang uh hiam cih leh, "We don't change the message, the message changes us," ci i gelh uh ahi ve. Tua tha ngah peuhmah kha hi ve. Pasian thu pen, lungdamna gospel, Pasian kammal Lai Siangtho pen ken khel, ko khel ngei loin tua Lai Siangtho kammal in kote hong khel hi ci. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho kammal en kikhel kha zel hi. Pawlkhat in ah a paina mun ah, a paina mun tawh kituak in ah maipha ngah nading mun ah Lai Siangtho kammal gen thei om veve e maw? Lai Siangtho kammal pen mite thahlup theih nading, mi that ziau in ah Lai Siangtho kammal in tua ki-justify nuam leng zong Lai Siangtho na om e, zangkhial kha vanglak leng. Bang hang hiam cih leh, Hebru a lian 4 neu 12 ah, lang nih hiam namsau tawh kibang a guh le tang pai le ci mawk ahih ciangin ah, tua Lai Siangtho kammal pen lang nih hiam ahih manin ah i zat siam kei leh mite thahna nangawn ah ki-justify theihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, Lai Siangtho kammal pen limtaka i up ding, Lai Siangtho kammal pen en khel thei lo. Ei bel kikhelkhel ahih, Lai Siangtho in hong khel ding hi zaw hi cih a thakin gen nuam hang. Mawhna tawh kisai gen nuam hang. Mawhna tawh kisai ah, mawhna i cih ziau pen Greek pana in ah kilakhia hi a, Greek pau ah hamartia kici ahi ve. Hamartia. Hamartia i cih pen bang tawh kibang hiam i cih leh, a khiatna taktak a Mangpau ah missing the mark, mate. Target tua kha lo cihna hi ve. Hih takah en leu cin target, thalkap in ah a laizang a bem vilvel na khak kei uh leh tua pen a khial. Missing the mark. Tua hi ciang mawhna i cih pen Pasian mitmuh a mi khempeuh mawh. Rom a lian 3 a neu 23 ah, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi ci. Mang Lai Siangtho ah, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Mi khempeuh mawh uh ahih manin Pasian thupina, Pasian vangliatna ngah nawn lo hi ci. A Mang Lai Siangtho en hi leh. Rom a lian 5 neu 12 ah bang ci hiam cih leh, mi khat hangin leitung mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Mawhna equal to sihna ahi ve. Mawhna in a kipatpih, mawhna thaman bang hiam cih leh sihna. Eite pen mi mawh i hih manin ah, mawh i piancil pana mawhna tawh suak khawm i hih manin ah, i pianken limlim mawhna tawh piang khawm i hih manin ah a si dingte hi hang. Kuamah ei hatna, ei hoihna tawh, Kha Siangtho in ah hong piak loh buang ei hatna, ei hih theihna tawh kuamah kigumkhia thei lo hi hang. Tua ahih manin ah mawhna a hong lutsak kua hiam i cih leh, a bul penpen ah bang hiam cih leh Satan ahi ve. Satan khiatna Isaiah lian 14 a neu 12 pan 15 sung bang ci hiam cih leh, nang khuavakta zingsol Babylon kumpipa aw, vantung panin nang bangci kiat na hi hiam? Minamte a niam khoihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kiphukpai ahi hiam ci-in ah na gen hi. Tang 13na ah, vantungah dawimangpa Satan in pen vantung subuai, vantung gam toknawi ahi ve. Amah pen a dinmun, worship makai, worship leader dinmun a kikoih a, vantung mi khempeuh pana a kilawm pen dinmun a koih hi. Aw guk tawh la sa thei ci zen ahi ve, mi aw khat pek a. Tua ahih manin la khempeuh, music khempeuh pen Satan in neih sawm mate. Pasian phat nadinga Topan ama bawl ahi ve. Pasian Pa, Tapa, Kha Siangtho a kihel khai vet lo. Satan i cih dawimangpa Lucifer pen Topan amah a phat dinga a bawl hi in ah, ahi a tua a bawlsa pen in bang ci hiam cih leh, hih tengah en vo, tang 13na, nang in na lungsim sungah vantungah ka kahto dinga, a sanna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi ka tokhom ka koih dinga, leilu lam pekah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto dinga, sang penpa bangin ka kibawl ding hi na ci hi. Ka cih guk vei om hi tengah. Ka cih omna limlim mate. Ka cih pen kiletsakna ahih manin ah, kei ka voi cih a kipan mate. Kiletsakna limlim ahih manin ka cih limlim in pen Pasian langpang hi ta hi. Den cia gen to lai ding. Ahi hangin nang pen leinuai thuk penah, leihawm sungah hong kikoihsuk ding hi ci. Kawkhuk tawh nei lo, bottomless pit ah thukhenna ni ciangin ah kum 1000 manna om ciangin Topan Satan kiasak ding ci Mangmuhna lian 20 sungah gen hi. Hih dawimangpa in ah vantung family of God hong susia in ah leitungah totkhiak ahih tak ciangin ah Adam le Evi pen Eden huan sungah nuamsa taka Topa tawh kikhawl kim lai pen amah mah in hong susia hi. Tua hong suksiat tak ciangin ah mihingte a tankhia dingin ah mawhna thumang lo, ci mai ni, Pasian thumang lo in mawhna sungah hong kidiah tak ciangin ah Topa Jesu in a gumkhia dingin a tapa tang neihsun, Johan a lian 3 a neu 16, Mangpau in ci ni, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life." Ken ei pau a ngah lo ka hih man maw. Paite pau in hong ci ning, Pathian in khuavel a it mahmah a, huci in a tapa tang neihsun a hon pia hi. Kuapeuh amah gingta tuh a manthat lo a, tangtawn a hinna a ngah nadingun ci hi. Ei Tedim lai in ah ngah lian lo ka hih man na mate. Topa geelna pen bang hiam cih leh, ama ta khat bek a neihsun Topa Jesu, nang le kei mawhna tang dingin leitungah hong sawl a, mawhna tawh, mawhna equal to sihna a nei mihingte i suahtak nading lampi dang om hethet loin Jesu sisan bek mah tawh kisuakta thei, hong gumkhia thei manin ah amah mah hong kiniamkhiat tawmsukin ci hi ve, Philippi a lian 2-na sungah. Mi a niam pen din munah hong om a, amah pen nang le kei hong gupkhiak nadingin van le lei a bawlpa nang le kei hong tel hi zen ahi ve. Tua thu tel lehang, ute naute, pianthak loh ngaihna om lo, kiniamkhiat loh ngaihna om lo. Mate, Topa Jesu in hong telna taktak a telsiam hi zen lehang, bang zahta in ah i pawlpi sung, i innkuan sung, i nupa kal nuam ding hiam cih pen a kigen zo lo hi. Isaiah lian 53 sung limtakin homework ci ni ei guai. A vekin sim man lo dih teh. Topa Jesu Khrist pen AD, Isaiah hun lai kum, Topa Jesu hong suah ma kum 700 kimin kigen khol lai. Kum 500 val hi zen ahi ve. Isaiah lian 53-na limtakin sim lehang, ute naute, Topa Jesu nang le kei a dinga hong kipiakkhiatna tang 1 pan 12 dong hi in ah, tang 5 dong en hi lehang pakin ah, tua ciangin mite in i zak thu kua in um thei ding ahi hiam? Hih bang thu ah Topa vangliatna khut kua in bangci muh thei ding ahi hiam? Hih a gen pen Topa Jesu hi, Jesu ci ding hi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu pen kungno khat ahi a, leikeu sungah a om singzung khat bangin, ahi zongin Jesu mai-ah khangto lel hi. Eite et dingin Jesu in lim le deihhuaina mel bangmah nei lo a, eite deih dingin hoihna nei lo hi. Jesu pen mite in simmawhin nusia a, gimna le natna a thuak ahi hi. Mite in en nuam loin a mai-ah a humsan uh mipa bangin amah Jesu kisimmawh a, eite in amah i thusim kei hi. Jesu in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhia taktak hi. Ahi zongin eite in Jesu pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Nang le kei hi mawk hi ve. Hih bangin a kingaihsun lel lai ve Jesu nang le kei a dinga thuakna. Hih hong thuakna nang le kei hong itna tel taktak hi leng, ute naute, Topa maipha zon loh ding dang om lo hi. Lungdam koh loh ding dang bangmah om lo hi. Tang 4-na, Jesu in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhia taktak hi. Ahi zongin eite in Jesu pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Tang 5-na, ahi hangin eite khelhna hangin Jesu kiliamsak a, eite mawhna hangin Jesu kisatnim hi. Jesu gimthuakna hangin nopna i ngah a, Jesu liamna hangin damna i ngah hi. Khut bengin Topa pahtawi ni, ute naute. Thupi lua mahmah hi. 53-na limtakin lungngai in Pasian kammal tel taktakin hih thu digest in ah i sungtawngah i nuntakna la in ah Topa Jesu hong itna lungngai lehang maw, khat veivei ei Pasian khawng a it zo khawng kisa mawkmawk hi ve. A piakhia zo khawng kisa mawkmawk. Khat veivei ciang Topa Jesu it zo kisa in ah thu khawng ngen zo i kisak. Ai ah, hih Topa itna tel lehang, simin lungngai in tel taktak lehang, ei kipiakkhiat zawhna, ei in it zo i kisakna pen Pasian mai-ah gentham ding na hi het lo, gentham ding na hi het lo hi. Tang 12-na simsuk lai lehang pen Kei bang hih thu simin lungngai le hang khitui luang lo thei lo hi mai. Aw, kei mi mawh, kei sihna, mawhna equal to sihna a neipa pen kei mawhna hangah amah hong si hi mawk a, cih ka tel tak ciangin ah, ute naute, ka lungdamna lah kigen zo lo hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Jesu hong hotkhiatna, nang le kei a dingah tua mawhna thamanin sihna nang le kei thuak tangah hong thuakpa tel le hang nakpi takin ah nuam ding hi. Tua ahih manin ah tua gupna, Topa Jesu hong tatkhiatna gupna i ngah nadingin Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 i vekpi in simkhawm dih le. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10. Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10. Om thek kilang zo lo. Ok. Khat, nih, thum. Pasian hong hehpihna hangin note upna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Hih pen en leucin ei Lai Siangtho tawh kibang lo deuh a, ci a bulong khel kai ve. A Mang Lai Siangtho, "For by grace you have been saved through faith," ci ve maw? For by faith ci lo, for by grace ci ahih manin ah Pasian hong hehpihna hang note upna tawh hotkhiatna na ngahna uh hi. Pasian hehpihna le nang upna, kei upna kigawmin gupna ngahsak a, gamtat hoih pha lo. Ahi zong tua Pasian hehpihna le eite upna kigawmin gupkhiatna ngah tak ciang tua a result a gah bang hiam cih leh gamtat hoih, tangsawmna mate. Tua nei mawk hi. Tua ahih manin ah ute naute, nang le kei a dingah hong sipa gupkhiatna hong piapa tungah, i tawh a tawntungah Topa tungah lungdam i ko ding, amah tawh i kinaih det ding thupi penpen hi. James a lian 4-na sim lai ni, a banah. James a lian 4 tang 8-na le tang 9-na le tang 10-na en le hang, Pasian kiang naih un ci ve. Topa tungah naih un. Pasian tawh kinai den a i om ding. Guai, Pasian tawh i kinaih leh, Pasian tawh kinaih in om leng maw, kikhami hi le lai ve. Ei, hua pa hua nu khami sia i cih theihna om lo. Lai Siangtho simsim a, kikhawmkhawm a, biakpiakna sungah nuamsa a kidiahdiah khat pen Pasian tawh kinaih hi mawk ahi ve. Bawngsa, bawngsa guh, bawng guh tui lim mahmah ahi ve maw? Tua bawngsa guh pen beel sungah tui suang vanvan in a kiangah koih den lecin a min dia, min lo ding hi. Tua bawngsa pen beel sungah va diah in a ui ui leng a tawp nang min ahi ve. Halleluiah. Tua mah pen nang zong Pasian thu sungah kidiahdiah lecin, Lai Siangtho simsim, thu ngenngen lecin, tua pen a tawpna Pasian tawh kinaih loh theih loh. Pasian naih un. Amah pen eite hong naih dinga 24/7 a bang hun bang hun a ready sa om den. A piahtana pen bang hiam cih leh ei pen Pasian omna pana va paikhia zel hi tak ciangah, va pai ei ut dang sem inah, i ut bangbang a om inah, tua ciah Topa hong ciah ing ei, i ciah hun a man hong na sang den. Pasian hoihna mate. Pawlkhatte ut bangbang a om inah, leitungah kuamah kihta keng khawng peuh ci mawkmawk hi. Nung a Sia Dam Khua Thang in a galaxy tampi tak om ci ve. Galaxy Topa na bawl tampi tak om in, tua galaxy tampite laka hih i omna planet Earth pen neu cih taka neu ci. Tua planet Earth neu cih taka neu sunga pen ei om inah, tua teng laka mi tampi, minam tampi om in, i gam zong, gam zawng pen a kiom. Ahi a kuamah kihta keng khong na cih mawkmawk bel na zuau hi ci ve maw? Ken kuamah vaksai keng, kuamah kihta keng, kuamah neihsa eng keng khong ci mawkmawk kha hi hang. Cina. Tua hi manin ute naute, bawngsa guh i ui tak ciang a beel sungah i koih ciang a ki-uiui ciangin ah hong min mah bainah. Tuni nang le kei zong kha sungah i bual theih nadingin ah, Pasian ompihna i ngah theih nadingin ah, bawngsa beel a a ki-ui mah bang Pasian thu sungah a ki-ui dingin Topa'n thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni, halleluiah. Pasian thu sungah nopsakna i neih theih nadingin ah, amah in zong hong naih ding hi ci. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kideih khemte in na lungsim uh siangsak un. Leitung thu tawh nuam a sate, ci mawk hi ve. Leitung thu tawh nuam a sate in hih na thei un ci-in ah, James in ah hong vaikhak hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineih khem mite na lungsim uh siangsak un. Dah in thum in kap un, ci hi ve. Leitung thu a na lungnopnate uh, na nuihnate uh kahna suaksak zo unla, na leitung thu-a na lungdamnate uh maigumna suaksak zaw un. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi, ci. A tang 10na pen i vekin ngaihtakin simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Guai, pahtawina sang penpen hi ve aw. Kiniamkhiatna mah kithupi pen ahi ve. A kiniamkhiatte pen simmawh huai a bat hang a lian penpen kuama zawh lohte na hi zaw ahi ve. Kha Siangtho pen tui tawh kibanga a niamna lamlam a luang ahi ve. Mun sangna ah, Mount Hood khawngah tui to luan ngei lo ahi ve maw? Tui to luan om thei lo ahi ve. A kipam ahi kei buang leh set tawh. Kha Siangtho pen tua mah bangin ah a niamna lamlamah hong luang, a kiniamkhiatna lamlamah hong luangin Topa mai-ah kiniamkhiat a kituh dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kiniamkhiat zawh phot leh Pasian hong lamto. Pride goes before destruction. Mi hong kiletsak a, hong kiphatsak pian a leh, hih pen a sawt loin siatna in, ama siatna in hong tuak ding hi cih en leng kikhial lo. A kiliansakte siatna in zui hamtang. A kiniamkhiat zozo pen gualzo hi ding. Tua di ei mana eite Pasian lapsangte Topa pahtawi ding ut hi mana a kiniamkhiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in a kiniamkhiatna pen tu zawh kum 10 cianga mite en a, mite pahtawi a na omna hi ding hi. Tua ahih manin ute naute, a diakin ah khangthakte a kiniamkhiat zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kiniamkhiatna in ah letna na hi mawk hi. Kiniamkhiat kituh ding hi hang. Kei man pen ci lo ding hi hang. Mate, dena piangthak lopi, piangthak a kisate theih theih nading a cih nam nihte pen i lungsimah koih den ding hi hang. A tawpna penpen a ci ta ni. A thangah huai penpen, a tawpna penpen ah Pasian thu sungah i picin theih nadingin ah hih practice ding hi ve. Growth. Ci, grow cihna, Manglai in ah grow i cih pen ei pau a khang cihna hi ve maw. Pasian i kha dinmun, Pasian thu sungah i khantoh nadingin ah hih exercise nam li bekbek ci dih ve. G pen bang hiam cih leh go to God in prayer daily. Mate, nisimin ah Pasian kiangah thu ngen ding. A nihna, read God's word daily. Pasian kammal sim den ding nisimin ah. Hih thu tawh kisai 2022 kum a Tulsa, Shalom ten camp a bawlna uah tua, speaker ding hong sam uh leh ka gen leh, a khangnote lakah tua hih thu ka gen. Pasian kammal sim den unla a diakin Paunak bang a lian 31 om ahih teh, tuni a den hi khat ahih leh a lian 1, ni nga ahih leh a lian 5, tua dan sim den unla, ni 28 February kha leh ni 30 ciang a omte ah, 28, 29, 30, 31, tua teng zan khatin sim unla, practice le uh cin, na nuntakna hong kilamdang ding hi ci ka gen leh, tua laka khangno numeino khat in ah, na na practice in ah, Pasian thu khawng i Facebook pan ah hong dong zel, Messenger khawng dong zel in ah, tua a na na sim zel, a sim tak ciang tel lo om ciang dong zel. In ah tutung in ah, nungkum in ah khawmpi ah, siap ka lungdam lua cin lai khat hong pia in ah, nang nong gen pen ken na ngah lian in ah, tua dan a nisim a Lai Siangtho ka sim leh Topan ka mai hong vangsak in, ka theih lohte Lai Siangtho bek hi lo, ka Lai Siangtho nisim a ka lesson te mahmah zong Topan hong telsiamsak, lungdam lua hing ci in ah lai khat hong pia ve, khawmpi lai nungkum. In ah, tua pen a tawpna valedictorian award khat hong ngah in ah, tua lungdam hong ko ahi ve. Nong gen pen ka practice man in ah, nisimin Pasian kammal ka sim man in ah, tuni a ka lawhcinna tua hi ci in ah, nung Seattle khawmpi lai in ah, lungdam kohna hong nei hi. Hih pen khangthakte ahi zongin ah, a kua peuhmah peuhmah in Pasian kammal kei bangin ka practice in ah, sawt pek a pat in ah, Paunak a lian 1, tuni Paunak a lian 1 i lup ma ngeingei hun pha, hun la ngiat maw. Tua danin sim in ah, Lai Siangtho devotion i lak ahih kei leh hun khat peuh Topa adingin a tawm pen minit 5 hi phial leh zong, mipi lakah om leh zong dailen buk ah pai in ah, i dailen kawm mahmah in ah tua i phone ah sim lehang mate, tuni a ka sim ding pen, Piancil a lian 5na ahih leh tuni a tua teng sim ding. Tua routine khat in nei leng pen i nuntakna pen Topa ompihna kingah hi. Tua dingin ah Pasian kammal sim pen maw, ute naute, a addict dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Judah Smith in, "I don't do drugs, I do scripture," ci ahi ve. Lai Siangtho zongsatna pen khamtheih guihtheih zongsatna tawh kibang. Kisuai thei, nuam kisa zungzung ci mawk ahi ve. Maw. A thumna O pen obey the word you read. Tuni-a na sim kammal pen mang in, thu mang in, cih mang in, Lai Siangtho cih bangbang mang in. Dena, we don't change the message, the message changes us a cih dan ah, en Pasian kammal pen kai ding hi lo in, Pasian kammal i sim pen ei nuntakna hong khel ding, hong makaih ding. Maw. Hih tengah, do not study the Bible to quote only, but study to obey, ci hi ve. Pasian kammal Lai Siangtho na sim pen lot ngah a gen le mi kapna peuh a zat ding a sim hi lo dingin mang ding, Lai Siangtho cih mang ngiat ding a a sim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi leh kha sungah khantoh loh ci om lo ding hi. A tawpna penpen ah W ah, walk with the Holy Spirit. Kha Siangtho tawh tonkhawm un ci hi. Tua Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho lamlahna, Lai Siangtho sim un la Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuan le uh cin khantohna hong om ding hi. Lai Siangtho sim, nisim thu ngen na khang toto ding. Lai Siangtho sim lo, nisim thu ngen lo na kiam suksuk ding, ci hi ta maw. Lai Siangtho sim a nisim a khangto ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Worship makaite hong pai un la, la khat sa ni in ah. Tua sisan note khawng na nei uh hia?